Loron hira liubá ne'e ha'u bá iha Bicester Village. Bicester. Bicester mak sidade ki'ik ida ne'ebé hola parte iha Oxford. No Bicester Village hanesan fatin shopping center ida ne'ebé famozu ho kualidade brand ne'ebé di'ak. Iha loron kuarta-feira oras tuku 9 dadeer, ha'u ho Dafa hasoru malu iha train station. Iha hanoin no hakarak hanesan atu bá vizita Bicester. Dafa Clan Army. Dafa. Dafa hanesan ha'u-nia kolega di'ak ida ne'ebé baibain ami sempre halimar hamutuk no halo atividade hamutuk. Halo loron di'ak, loron kmanek ba maluk sira hotu ne'ebé mak namkari Timor laran tomak, no mós ba maluk sira ne'ebé mak iha rai seluk. Di'ak, iha vídeo ida-ne'e ha'u hakarak pasiar ba iha Bicester Village. Tanba baibain ha'u rona ema barak hatete katak Bicester Village hanesan fatin shopping center ida ne'ebé mak famozu no iha nia brand, brand, brand boot sira ne'ebé maka ho naran koñesidu. Ami rua agora iha Bicester Village tiha ona. Iha Bicester Village mak ne'e, iha ne'e odamatan tama mak kedas tun train ne'e. Tun train langsung tama kedas iha ne'e. Depois mak ita sai fali iha ne'e, iha leten ne'e car park. Ne'ebé, tuir ha'u de'it mai. Wow, haree took view. Iha ne'e car park. Sira-nia car park. Fatin lumayan furak sih. Mas, ha'u garantia fatin atu hasai de'it foto sira-ne'e, ó mai Bicester Village ne'e, wow. Pokoknya foto iha leten ne'e, foto iha leten ne'e, ne'e. Nia view ne'e bá liu kraik Bicester Village sidade laran. Ne'ebé, iha ne'e nia dalan mak ne'e. Dalan nia pemandangan view ne'e furak. Nia first time iha Bicester, ne'ebé nia sente excited uitoan. Ha'u uluk pernah hela tiha ona iha ne'ebé ha'u. Ya. Bairru Nain. Bairru Nain, I mean, bekas Bairru Nain. Ne'e, uluk. Asal Timor karik dehan be Bairru Nain. Maun-alin barak ne'e. Ne'e, olá, hai, turma ne'e, ne'e, malah bawa kita mana? Also. Dadas ne'e, pane. Ya, ami sok. Ne'e restaurante, fatin ita han fatin. Ne'e farm shop ne'e, ita timoroan barak servisu ne'e ba restaurante ne'e. Ne'e British food, breakfast. Bicester Village hanesan fatin shopping ba ema sira ne'ebé mak hakarak sosa sasán luxury ou brand ne'ebé ho folin boot, maibé bele hetan diskaun baratu iha ne'ebá. Bicester Village oferese sasán ne'ebé diskaun 50% ou 70%, 30% iha ne'ebá ne'ebé mak ita sei la hetan iha fatin sira seluk, hanesan brand boot sira-ne'e. Sira offer sasán ne'ebé mak ho folin 1.000 pounds ba leten ou 2.000 pounds nia folin, sira offer ba fali iha 800 ou 500, which is ba ita ne'e la'ós worth it, ba ita ne'e ou ba ha'u ne'ebé maka la'ós ema ne'ebé shopping iha brand boot, la'ós ema ne'ebé mak balanja brand boot, la'ós ema ne'ebé mak riku. Ha'u dehan ne'e katak la'ós worth it. Maibé, ba ema sira ne'ebé mak hakarak shopping sasán sira brand boot, ba ema sira ne'ebé mak hakarak sosa sasán sira ne'ebé mak kolesaun ho brand naran ne'ebé mak karu, ne'e sira bele bá hetan ida ne'ebé baratu uitoan iha ne'ebá. Tanba sasán hanesan 1.000 nia folin, bá hetan 500, ba sira baratu, maibé ba ita la baratu. Nah, tanba ne'e mak hanesan Bicester Village hetan vizita barak liu husi ema rai Xinés ho ema Arab. Ema sira mai husi Arab, Arabia sira-ne'e, ho ema Xinés sira-ne'e, sira mak barak liu ita sempre hetan iha Bicester Village. Tanba ema sira-ne'e mai ho ema nia osan ne'ebé barak, ema sira-ne'e ema bisnis boot, ema ne'ebé kan kompañia boot, usaha ne'ebé maka osan millaun. Ha'u mós husu ema rai-na'in balu iha ne'ebá, ema simplesadu sira ne'ebé maka la'ós ema rikasu demais. Sira balu mós gosta koleksi brand. Ha'u husu informasaun ba sira katak tanba saida mak ita-boot hakarak mai belanja iha Bicester Village. Informasaun ne'ebé ha'u hetan husi sira, sira dehan katak Bicester Village ne'e fatin ida ne'ebé maka sira bele hetan sasán last season maibé sei bele fa'an iha ne'ebá. Ka sasán sira ne'ebé uluk sira la konsege hola tanba folin ne'ebé karu tebes, sira bele hetan baratu uitoan iha Bicester Village. Tanba iha ema balun ne'ebé maka hakarak koleksi sasán ne'ebé maka ho brand naran boot ou brand favoritu balun, maibé sira la konsege hola tanba ho folin ne'ebé maka kareta nia folin ou motór nia folin. Ne'e maka sira hakarak mai iha Bicester Village hodi hetan menus liu husi folin ne'ebé maka sai foufoun ou folin ne'ebé maka the first season. Ne'ebé sira mai hetan last season katak season ne'ebé uluk nian ema la uza ona, ema la fa'an ona, ema la hola hotu, la konsege hola tanba karu liu, sira mai hatún fali presu iha Bicester Village. Parese ke iha fatin sira seluk mós iha tan hanesan fatin hanesan Bicester Village ne'ebé maka fa'an sasán luxury ou brand, maibé tuir ha'u-nia hatene agora daudaun ne'e maka Bicester Village. Jadi só Bicester Village de'it mak ha'u sei bele rekomenda. Valentino. Valentino ne'e brand ida famozu hotu. Ai, terutama Valentino. Wow, ne'ebé? Terutama Valentino ka bá liu sorin ne'e? Ya, tudo bom, tudo bem. Alright, ami bá liu sorin ne'ebá. Fatin ne'ebá halo kedian. Ha'u mai Mari Kasu karik, ha'u la hatene hanosan. Oh my God. Hotu kedas ne'e karik. This one too. My God. Look, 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 look. Wow. Holy crap. The North Face. That's my favorite one. This one too. Oh. Favoritu barak. Ami to'o tiha ninin ona karik. Can we take a selfie? Yeah. Selfie, yeah? Picture. Yeah. Come on then. Oh, you didn't take? No, I'm vlogging. Oh, vlogging. YouTube. Yeah, minutes of videos. Yeah. What's your YouTube channel? I'm Tito, TITO. But I'm not talking with English, I'm talking my own language. I hope you understand it. Hi. Just say hello to my subscribers. Hi guys, subscribe. That is TITO. Yeah. Space GON. GON. Yeah, that's the first one. No. GON. That one. Yeah, that's mine. That one? Yeah. Fuck, you got quite a lot of shit. Thank you, mate. Subscribe to Tito Gonzalez. Yeah, that's already subscribed there. Subscribe. Thank you, mate. Nice to meet you. You too. Nice to meet you guys. See you, mate. Ya. La'o vlogging, vlogging, hasai foto, hetan fali na'in-rua mai koñese ha'u be. Subscribe foun rua tiha. Sorte di'ak. Hey guys, atu dehan de'it Bicester Village ne'e shopping center paling, ya. Ne'e Tommy Hilfiger tiha ona, amra Tommy Hilfiger ne'e, sorry. Tommy? Hey, amra iha, agora iha Tommy Hilfiger ne'e, sorry. Nia oin kedas. Ita atu dehan de'it fatin ne'e shopping brand barak tebes, brand barak. No atu iha Tommy fali ka, ou atu Diesel fali ka, ou atu Levi's, barak iha hotu. Ya, nia di'ak ida ba ita mak ne'e, ita mai kada vez loron baibain ita mai ita hetan diskaun. Mas diskaun sira-nian, por ezemplu, iha ne'e 100. Hanesan, ya, diskaun 50%, nia folin sei iha 100. Ba ema rikasu sira dehan ne'e baratu ona, mas ba ita sá, ba ha'u pesoál, ne'e sei karu hela. Karu de'it hela, karu demais. Oh ya, Armani. Armani ne'e mina-morin paling di'ak ne'e. Balenciaga. Wow. Ne'e mós di'ak hotu sih. Iha fatin Como ami atu halo vídeo tama liu ba laran di'ak liu. Orsida ha'u hasai foto de'it tanba iha fatin balun ema be penjaga sira, security sira la hatán ami lori kámera tama halo vídeo. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak atu fase matan ka hakarak atu bá haree de'it, bá vizita de'it, no koñese kona-ba brand sira-ne'e nia sasán, ne'e bele bá iha Bicester Village. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak atu belanja ou atu belanja bulanan atu shopping, ha'u la rekomenda bá iha ne'ebá tanba ha'u fiar katak ita-boot bá iha ne'ebá fila inus raan. Tanba bá iha ne'ebá hola sasán roupa tahan haat bele kona 2000 tiha ona. Iya, ba, por ezemplu, ita hola kaus mehi sira-ne'e, iya, ladún mak karu, maibé se karik ita hola hanesan sapatu di'ak ruma, ou jas ruma, kalsa naruk di'ak ruma, ne'e parese nia folin 100, 200 ba leten. Ne'e ba maluk sira ne'ebé mak hakarak bá fase matan ka bá haree Bicester Village, fatin ne'e village oan ida ne'ebé mak ema fa'an brand boot-boot sira nakonu iha ne'ebá. Ne'e fiar katak ita-boot sira bele bá haree no koñese didi'ak brand sira-ne'e. Ne'e la presiza tenke ser hola. La obrigatóriu tenke ser ha'u bá hola, ha'u tenke bá hola shopping ida-ne'e, bá hola ida-ne'e, ha'u bele bá Bicester Village, não. Se ita bele bá atu hatene de'it ne'e normál. Atu hakilar ita-nia koñesimentu ne'e normál. Se ita bá belanja, ita hakarak bá, ita tenke ser hola hotu, hola hotu, ne'e maka sala. Tanba ita kada vez iha gengsi ida hakarak la hola ne'e moe. Ou la hola ne'e sente ladún enak. Não, labele hanesan ne'e. Tuir ha'u-nia hanoin, tuir ha'u-nia hatene, ha'u bá atu haree de'it mós ne'e sorte ona. Ha'u bá atu koñese de'it mós ne'e di'ak ona. Ba brand hanesan Fendi, Michael Kors, Polo, Alexander McQueen, Diesel, Tommy Hilfiger, Valentino, Timberland, Hugo, Gucci, ho Dolce Gabbana. Ne'e brand sira seluk tan mós barak mós ne'ebé mak iha ne'ebá. Ami rua konsege tama sai loja sira-ne'e hotu, iha loja balun ke ami la konsege tama, por ezemplu, hanesan Gucci, balu seluk. Tanba Gucci mak kiu naruk liu, kiu ida la hotu, la hotu ne'e. Ne'e mak ami la konsege tama. Gucci, Hugo Boss nia kiu mak naruk demais. Iya. Ne'ebé ami tama konsege balu de'it. Overall, ó gosta liu ida shopping sira-ne'e, ó gosta liu brand ne'ebé karik? Favoritu, so. Ohin la'o start husi Timberland to'o iha Polo? Polo. Polo, Polo ikus. Ya. Ha'u gosta liu Fendi. Ha'u gosta liu Fendi. Pastor. Folin mak ya 850 pound. Ha'u favoritu liu mak ida ohin ne'e, naran saida tan, ha'u koko sira-nia sapatu ne'e. Alexander McQueen. Alexander McQueen. Oh, nia hena mak ha'u paling gosta nia hena ne'e. Nia sapatu ha'u mós gosta duni. Sapatu kualitas demais ne'e. Só ke folin mak ohin 400 lebih ida karik. Ya, 490. 490. Iya, folin karu. Maibé ema be osan barak sira-ne'e. Dehan di'ak, mas ita osan ida uitoan, osan laiha liu ne'e. La'ós uitoan, la'ós. Ita dehan ne'e, ita-nia iis la to'o. Ne'ebé ya. Overall, ami konsege tama sai fatin sira-ne'e hotu. Depende. Iya, depende ita-boot sira ne'ebé mak gosta atu haree, gosta hakarak mai ne'e, prontu, gostu sei ida-idak nian, prontu, ida-idak iha ninia hakarak. Ida-idak iha ninia fans ba brand sira-ne'e, ne'ebé maluk balun katak gosta, bele mai liu iha ne'e. Oke, di'ak, obrigadu barak ba maluk sira hotu ne'ebé mak konsege asiste ona vídeo ida-ne'e husi primeiru to'o nia rohan. Keta haluha fó ita-boot sira-nia like, share, komen no subscribe Tito Gonçalves. Oke, até ita hasoru malu fali iha tempu seluk. No istória ne'ebé la hanesan. La hanesan.